way. This is fine for you, maybe. We were all scared to death. What's over there? Wow, this room is huge. Is this where Mr. Cyclops takes his friend? ต้องรับแขก It is. Impressive, isn't it? Now, how about a little game of hide and seek? อ๋อชาตินี้มันต้องกำจัด Now? พวก But I have a surprise. a surprise? Oh, Don't worry, you'll have the chance to look for it later. But before that, you have... okay. 60 is a really long time. $59, $58. There's not much time. Let's clear all these hazards out. 48, 47, 46, 45. Are you guys okay? What's all that crashing and banging? Don't worry, it's all part of the surprise. Brace yourself. This is gonna hurt. Bring it on. 16, 12, 10. Hey, no cheating. You skipped a few numbers, you little rascal. You noticed. All right. 15, 14, 13. เฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อคาซีนพอดีตกใจนึกว่าเชียวโดดทีแบบหายไปเลย 3, 2, 1. Okay, you ready? Give me another 10 seconds, Tooser. Still hiding. Huh. Now who's the cheater? All right, 10 seconds, that's it. อะไรงั้นคิดวิส 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Coming, ready or not? อ๋อดูการเต็มไปหมด This is everything I've ever dreamed of! It's Mr. Cyclops' world! Wow. He actually pulled it off. But Paimon wonders if he'll be alright after using the... Awesome! Boy, if these Mr. Cyclopses weren't so big, I'd sure love to take one home. ไม่ใช่พอเอากับมันไปด้วยกันอีกแล้ว Wait, aren't you guys supposed... Oh, that's right! I was so Well, let's go look... It's a good thing that you two found me first. Looks like using the Foul Legacy trend. I have no idea what I'd do if Tooser saw me like this. Look at me. Deflated as a burst balloon. Like I said, I can never pass on an opportunity to test, and that's why I, Tartaglia, am always... Anyway, childhood dreams are all too easily shattered, even if you just leave them be. So someone has to protect them, right? If you make a promise, you keep it. If you make a mistake, and if you give someone a dream, that is what family is all about, isn't it? ใช่ทัศนคติดีอยู่ Remind you of something? Quit the tough guy act already! You need to see a doctor right away, mister! A fine suggestion, but first, I have a little something for Tooser. Please give it to him on my behalf. Huh? Is this? Indeed. I had made it to order by a smith some time back. I had intended to give it to him. Wow. Now that Paimon thinks about it, Child's family are really like... I'll also need you to explain my... You'll help me out, won't you? The cold will kill the pink... that nursery rhyme brings back so many delightful memories. Tooser... All right. โอเคจบเกรดแล้วเชิญมาคุยกันก่อน I can't find him anywhere! Where did he go? Really? Where is he? Yeah, so he had to leave in a real hurry.
He didn't. Oh, well, that's great. But still, I was kind of hoping we could play here a little longer. Wow, look at this! I never knew that they made Mr. Cyclops. Look, it even has my name on it. You're really loving. You bet. My brother. You had a tour of Leo. Do you แต่ think คือ you're ชอบ ready? เควสความสร้างสรรค์ของเกนชินนะแบบมันดูเรียกว่ายังไงอะมันสร้างสรรค์นะมันดูมีสตอรี่ให้อินตามอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีคนที่เข้ามาดูจาก YouTube นะครับใครเข้ามาคุยกันได้นะเดี๋ยวมันเหงานะจริงๆมันก็ได้อยู่แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันยังไม่จบอีกเควสจบเถอะถ้าใครถามไม่ปกติมันดูใส่แว่นด้วยหรอคือมันทิวไอตัวนี้เป็นแว่นกรองแสงนะไม่ทิวไม่ได้ใส่ตาสั้นเยอะถามว่าสั้นไหมสั้นมันสั้นแต่มันสั้นแค่50มันไม่ได้มันแค่ข้างขวา50ค่ะมันจะมีข้างหนึ่ง50ข้างซ้าย90ก็มันไม่ได้เยอะอะไรก็เลยไม่ที่จริงไม่จำเป็นต้องใส่แว่นแต่อันนี้เป็นแว่นกรองแสงนะพอดีตัดกับโรงเรียนได้ราคามาด้วยปกติจะไม่ค่อยใส่แว่นถ้าไม่ได้แบบเล่นเกมนานๆสักแบบมาราธอนอะไรเงี้ยแต่วันนี้จะมาทำชั้นมาราธอนไงก็เลยแบบใส่แว่นไว้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ Ma'am, young master. Did Child? เดี๋ยวนะจะ2 ชั่วโมงแล้วเพิ่งได้ไม่ถึง2 เควส Master Child instructed me to arrange for young Master Tusk. Who are you? My big brother. But you've been Yeah, that's because I've known who you are all along. What? My brother told us all about you in a letter he sent back home. Sister Tonya read it to. I actually recognized you the moment I saw you. What a strange twist of fate. Not at all. In fact, he said that if he ever had the chance, he'd quit his job and join you on your. Young Master Tuser, the boat to Sneznaya will dock soon. We'd best prepare. Gee, time really flies when. Well then, see you, Miss Nice Lady. I'll wait for you back home. You definitely have to come visit Sneznaya sometime. อีตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเดินเรื่องสำคัญเลย Yeah, pinky promise. You make a pinky promise, you keep it all your life. You break a. It's a bye-bye, Tuser. Have a safe trip. Hey. Child? So you were here this whole time? Partings are special moments. If he spent his final moments in Liyue seeing me all haggard and weak like this, that's not a... Still, it is a shame that I couldn't see him off by... I should have been the one taking him back. I do have subordinates to Jeez, don't you think you I can't quite explain it, but somehow I felt much more at ease leaving him in your care. Ah, yes, I almost forgot. Remuneration for your services. So you do... One other thing. Don't forget our promise now. Let's have this time, with my honor as a harbinger on the line. You best go rest up first. Don't... Regardless of who wins or loses our next bout, I'll introduce you to my other siblings, Tonya and Anthon. They're great. We'll take you up on that offer. พี่ Mostly คือส because ป we อยน้อง already เล made a ย pinky promise ใคร to มานะคะ Tuser. สำหรับคนที่อยู่ YouTube ฝากกดติดตามเพจมีดีให้ดูแล้วก็คนที่อยู่ Facebook ฝากกดติดตาม YouTube นายมาชูชาแนลด้วยนะคะ Farewell, my friends. จบแล้วจบคลิปชายแล้วสั่งจริงเหลือเกินนี่ไงที่เราแลกได้เนี่ยแลกแล้วก็คนอยากแลกเปลี่ยนใช่ไหมซึ่งหลายๆคนก็ไม่รู้เนี่ยอีถุงชายเนี่ยแลกได้แล้วคือเราก็มีกันเยอะมากมาไหนๆก็ไหนๆแล้วกดเป็นเรื่องงามยามดีสักโลนึงกดเป็นงามยามดีแบบนั้นไปเลยเพิ่งได้เมนเน็ตไปคือไม่ได้เพิ่งหลุดเลนมานะคะทุกคนอยากรู้มากแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นตู้ของผมเองไม่ได้ฟรีอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าหลุดเลนตู้อื่นนี่แบบร้องไห้นะ
อย่างแล้วที่ยังไม่มี DPS หลักสงสัยว่าที่คงต้องทำแบบตีตัวตึงทีมชาติแหละเพราะว่ามีเฮนโซมีนายน้อยอาจจะเป็นนายน้อยเซียงหลิงฟิตไหมนายน้อยเซียงหลิงอันนี้ดีกว่านายน้อยเซียงหลิงดิโอนาชิโนโอ้แล้วตัวไหนจะเป็น DPS หลักวะไม่เราเป็นนายน้อยเซียงหลิงฟิตอันนี้ไม่ก็นายน้อยเซียงหลิงเพื่อชิงเดียวนะน่าจะต้องเป็นอย่างนี้ Worthless! ได้ฟังเรื่องราวน่ากลัวของพวกผู้ใหญ่นั่นคือเดี๋ยวนะบทดอกแห่งเกลือของใครวะเนี่ยว่าได้ดอกแห่งเกลือของใครเอ้าดอกแห่งเกลือของใครเดี๋ยวดูสถานที่ก็รู้โอเคไม่รู้เกิร์บทของใครอ่ะฉันไม่ออกจะเป็นบทของใครได้เอ่ยงงนะเที่ยวตกน้ำเที่ยวเป็นลูกอะไรลูกของหมดแหละตกน้ำ Useless! มันจะต้องมีตัวให้เราเรือนะมันต้องมีตัวให้เรานั่งเรือมีตัวนั่งเรือไปอยู่ไหนอ่ะหาไม่ค่อยเจอด้วยหาตัวยากมากนี่ตัวนี้นี่มาถึงแล้วบนเรือของใครลำนี้จงลี่เหรอ What I'm about to say is a bit disrespectful of the Lord of Geo, and your argument just now exhibited acuteness of speech and thought. So I have a question for you. Perhaps. Let's not analyze it in. Right! The Lord of Geo. But when I was doing some research, the god of salt, Havria, was a very Morax used to wrap. What? This. Don't worry. Please tell me what you know. This event. Quite so. อันงั้นทุกคนมาที่ขออนุญาตไปหยิบขนม Over here, แป๊บนึง Mr. Zhongli. I've been looking for you. So you're over here all the... Put down your weapon and stay back. First of all, I'm not holding a weapon. นี่นะฮะทุกคนเราจะไม่มีอรรถรสถ้าหากว่าเราไม่มีเรรสสาหร่ายต้องรสสาหร่ายเท่านั้นนะฮะโอเคแล้วก็คือเรโดนเจสกีนดูดเกินไปเรียบร้อยแล้วเรรสสาหร่ายคือรสที่แมทธิวชอบที่สุดแล้วนี่ต้องแบบว่าอร่อยถูกใจเด็กไทยทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมแบบรู้สึกว่าไปขโมยคำพูดของไอ้โฆษณาปูไทยมาไรจะบินไว้เนี่ยสปอนเซอร์ยังไม่ได้เข้านะฮะพองเลยฮะถ้าเกิดจะเข้าก็เข้าได้เลยนะฮะ จะเอาเงินมากดกาชารีวิวให้ทุกคนดูเพราะตอนนี้ไม่มีเงินฮะ ไปเดินเรื่องต่อกัน There's no need to... The Fatui say that every... But this time, I registered with the Liyue Ministry of Civil Affairs. I will be conducting an archaeological survey here. The results of which I heard that Wangsheng Funeral Parlor had a consultant named Zhang Li with immense knowledge of ancient history and archaeology. So I paid Wangsheng Funeral Parlor. So you mean to say that this is work for the Wangsheng Funeral Parlor, yes? Well, since it's work, I don't have a choice. A consult... Of course you would be such a reasonable man. Wait, if you are studying archaeology, can I go too? I am also a scholar in this field, so I can help. That will give us a chance to continue the topic we were just discussing. Oh, and you should tag along too. This experience may be of... It is a story from... Wait. This is an archaeological But this friend of mine has a treasure-finding talent, surpassed by no one. Oh? What? If my friend espies a treasure... Hey, Paimon's good at that too. ไพมอน Well, that is quite... Well, let's go. There's no... An ancient artifact would...
ไฮมอนเท่ากับเครื่องหาสมบัติแล้ว1โอ้โหแต่ก็ไปไกลเกินน่าจุดวาร์ปเรือมันอยู่ตรงนี้แต่เรือมันอยู่ตรงนี้แต่อยากให้เกนชิมีบัคอะหนูจะได้แจกเพมอนเกนก็คืออยากได้เพมอนแหละ This place looks so ordinary. Can we really find anything valuable here? Huh? Paimon thinks it looks really grand. I don't mean the scenery, but rather that there should be something out of the ordinary. A big battle did Guyan Stone Forest is actually the perfect place to be. If you wish to learn about the god, legend has it that Rex Lapis threw spears made of large rock into this. After many years of wind erosion, those stone spears have turned into the unique rock formations we see now. มองไม่ออกมองยังไงให้เป็นหอกอ่ะมองไม่ออกจริงๆมันเหมือนกำปั้นมากกว่านะเอาจริง These mountains were the Lord of Geo's weapons? What we see now is just the part of them that remains. The stone spears hurl, but due to the different angles they landed at, they're large centers of mass, erosion by seawater, and so besides wind erosion. Well, a god able to fight. Indeed, most of the objects from that time were lost. So you're saying that if we look carefully, we'll be able to get very, very rich. I mean, rich with. Since we brought. Okay then, I will go with my friend here. Although I have a smattering of knowledge in various disciplines, when it. Huh? Me? What's the matter? This is your profession. Why are you so surprised? I get it. I'll. Okay. If. The ancient god probably left behind lots of elemental marks. Following them should make our search much easier. Well, go ahead then. Use your elemental sight to look for any marks. ไหนๆก็มาแล้วเดินหาปูหน่อยดีกว่าพี่มันมีกล่องตรงนี้ด้วยเหรอทุกคนไปดิเน็ตอ้าวไม่โดนด้วย Gather. พูดดีๆกันดีนะ Certainly worth the extra mile. ไประหว่างนี้เราจะเปิดพวกกล่องตามทางไปด้วยนะแบบนี้ของหายไปไหนหมดแล้วนี่ไงของเต็มไปหมดเลยตรงนั้นมีระเบิดโอเคลืมเปิดกล่องแล้ว1บางครั้งก็ลืมว่ามีกล่องอยู่บนตรงนี้ด้วย There's quality here.
ชอบลืมอ่ะชอบลืมว่าแบบมีกล่อง Solidify! อุ้มแล้ว Animal test 6308. Absorption test. Useless. Animal test 6308. Here! Worthless! โดดอย่างนี้ก็ได้เว้ย Why are there enemies here? Guyan Stone Forest is a place where a god was defeated, นี่มันของ and its remnants still affect the area to this day. Let's light it up! Off we go! Huh? Stand clear. Absorption test. Solidify! Let's light it up! Useless! ก็เลยกับทำโน้ตแตกให้มันไม่มีประโยชน์อะไรมาก Huh? เพราะว่ามันมีประโยชน์แบบเพื่อนไม่ได้หรือแบบเขาหน้ารำคาญไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย There's quality here. อันนึงดูแฟกต์ไหนดูซิแฟกต์ได้อะไรมา โอ้มีแฟกต์ทองเริ่มมีแล้วนี่ของตัวเองเนี่ยแฟกต์นี้คือสวยมากทุกคนแฟกต์ดันเคียวคือแบบเกลือเขาให้คำเดียวว่าเกลือและเกลือมากไม่ได้เกิดธรรมดานะเกลือมากด้วยป้องกันโจมตีไม่ดีเลย มันไม่มีดีเลย Stabilize! Let's light it up! Forward! Animal test 6308. Stand clear. Chests appearing out of thin air? This needs Solidify! Useless! Forward! Let's light it up! Animal test 6308. Absorption test. Gather! Solidify! Here! Here! Stabilize! Teamwork is dreamwork!
เมื่อกี้กดอันตีไปโดนนะไม่ได้ตั้งใจนะแต่เราผมไม่เข้าใจว่ากดไม่ใช่กดตีไม่ได้คือไม่ได้ตั้งใจเพื่อกดเพื่อข้ามลงไปแต่แบบมันมีไปฮะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นจะบอกนะเมื่อกี้เคียวยืนไม่ถึงจริง right Stabilize. Let's light it up! Stand clear. Animal test 6308. Gather. There's quality here. รู้สึกเป็นคนชั่วร้ายไม่ทำเพราะว่าอยู่เหมือนแบบมีทางกล้อง Gathering together here. But why? See that object in the center? Perhaps it emits the remnant strength of the god. That would certainly attract them. But the hydromimic monsters... I have a contract and must put my personal feelings aside. Go ahead. Defeat them and recover the relic. Off we go! Gather. Absorption test. Solidified. It's just a stone slab, but its design is quite unique. This should be enough to garner some information. Let's head back. ขอบคุณที่กดไลค์ให้ในเพจ Facebook ดีๆให้ดูด้วยนะคะเข้ามาสามารถพูดคุยกันได้นะ Here. You call yourself a scholar of archaeology?
You can't. We all have our areas of expertise. I already tried Oh, stop arguing! This girl just keeps bragging about how she's an archaeologist, but she doesn't. She left me to rely solely on guessing. I've just been researching the god of salt, so I'm not familiar with sea relics. Is that so strange? And you kept asking about how much Mora everything is worth. Can the value of relics... I mean, isn't measuring their value in Mora the easiest way? Now, calm down. No need to make a fuss. Oh, what a shame. These objects were indeed washed ashore by the Overlord of the Vortex. But the stone slab we found, however, has a mysterious pattern and faint... Quick, give it to me. At least we didn't come for nothing. Oh, but these other objects are certainly worth a little something, right? It should be enough to cover... So, it's only valuable for research if there are remnants of divine... Not at all. My quest to uncover the history of the god of salt is because history can... But you? You're just trying to use archaeology... Nonsense! I'm a professional archaeology researcher from Snezhnaya. I swear, if I'm lying, may the Lord of Geo strike... Oh, by the way, Oh? Why? that's not an ancient teacup. It's part of Ningguang's collection. It must... I see. What a shame. It was of... See? You do want to sell... But, so what? Why can't I pursue wealth? All right, then. No need to stay... โอ้โหไม่ชอบฟาทุนคนนี้เลยไม่ชอบเลยก็ชอบเลยเอาไม่ถูกด้วยค่านะ Gather! ไปไกลจังไปตรงนี้ดีนะเคยเปิดแมปไว้อยู่ไปไกลมากเลยอ่ะคือหนึ่งอ่ะมันจะมาตรงขอซูมแป๊บนึงโอเคคืออีกนิดนึงมันจะไปมอนสเตอร์แล้วนะตรงเนี้ยมันอีกแค่นิดเดียวแบบนี้เดียวจริงๆAdventure time! Useless! Solidified! Let's light it up! เนี่ยได้หินแล้ว If it's useful, I'll take it. จะมีเวลาเหรอ Quake! Nothing to fear. ทำไมท้าทายล้มเหลวอ่ะเอ๊ะ Gather! เอ้างง Even better than I imagined. Wow. It's my lucky day. งงมากเลยวันดีครับอยากให้ช่วยดู Stabilize! บริการจับการครับตามคำขอ Off we go. Order guide you! Everybody stand. Disappear. Worthless. Here. Useless. There's quality here.
อได้เล่นเกมเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้สำรวจเลยของเยอะมากเลยจะบอกให้จะเป็นพวกอาร์ติแฟกต์กับหนังสือไหมใช่จริงด้วยอาร์ติแฟกต์หนังสืออาร์ติแฟกต์หนังสือSolidify! Animal test 6308. Absorption test. Now that's what I call treasure. Teamwork is trick. Gather! เอาเป็นเนี่ยมารับไม่โดนร้องไห้ได้ไหม อันนี้เป็นเกาะอะไรเอ่ยโอ้น่าจะต้องวางสองที่ Crumble! อันนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะเพราะว่าการ Certainly worth the extra mile. ถ้าคุณมีนักเดินทางที่เปลี่ยนเป็นธาตุหินแล้วก็พอมันเลยเป็นที่เป็นทีมไม่ได้ยากฉันเดินไปได้ไหม I heard that Saltara. According to legend, but this legend has been around for ages, with the countless scrap collectors and treasure. About that, I know there's a ruin deep in this cave here. However, the ruin entrance has been sealed by a mysterious... I found a mechanism that seemed to be related to the seal, but when I undid the mechanism, the seal... So at the moment, the seal's origin and how to break it are very important I don't know. There's no concrete evidence. But I'm pretty sure the seal is meant to hide some kind of long-forgotten truth. The god of salt was a benevolent god, adored by the people. So, the one who wants to hide some truth is... This doesn't sound like something the Lord... Who cares about all that? It sounds like countless trips. You weren't listening at all, were... But we have the This seal seems to be quite ancient. Even... I may know something about. What? Over the years, I've heard various rumors with bits of. Let's go take a look at. Okay, since... มีกลไกเป็นจุดๆไปอีกขออนุญาตที่เกียจไปได้ไหม Here it is. There's some debris scattered here that, when put together, look like they definitely had to do with the god of salt. According to the inscription on the side, if one looks from a certain angle, the secret to the mechanism will be revealed.ลวดลายสมบูรณ์เหรอ See that? Okay. Although we activated the mechanism,
nothing happened to the seal. เพราะมันต้องห่างหน่อยตอนแรกใกล้ไป That's because there's actually another mechanism that must be activated. Another? This place seems familiar. When I investigated the seal, but when we lit up all the elemental monuments? That's because you don't just need to activate them at the same time. But in a certain... The secret to this puzzle is hidden in the legend. Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west, Qingse in the north. To the north, to the... Certainly you had to provide a haven for her people. At that time, and that haven she... How sad that... Okay, enough. Tianheng in the south. With this clue... Let me lead the way from here. ตามพบเพิ่งตรงนี้ไม่เจอ Let's light it up! น้องใช้ทับไฟฟ้าเนี่ยอย่า Something's come up? That's everything. What a... โอ้เพิ่งรู้ว่าไฟน่ากลัวขนาดนี้ I'll keep an eye on. ใต้ตะวันออกนี่ก็ยังตายเหมือนกันนี่ตะวันตก ไม่ถึง Tianheng in the south, Yaoguang in the east, Jueyun in the west. Qingse in the north. The directions are the clue. อ่ Give it another try. ำสับข้างหัว สับข้างหัวไปเบอร์ Look! The seal really was broken. เนี่ยเขาบอกเหนื่อยกับเกมนี้อะไรจริง Gonna be epic. It was ๆเก nothing, มนี้มัน really. จะแบบแอบเนี่ยนะ Now, it's time that people learn the hidden truth lost to time. ไม่แอบก็ได้นะเวลาเล่นเพราะว่ามันเป็นเยอะไม่มีสตามินาอย่ามาพูด Before entering the ruin, Okay. I propose you to agree upon a contract, stipulating that we alternate who get to show my sincerity. I won't be taking any treasure. Hey! Don't pass an opportunity. I don't agree. I mean, you want me to split the... I don't agree either. He will only defile... Well then, if the contract is not agreed upon, you will have to rely on your own experience to find whatever treasure. You have the audacity to demand this. Okay then. Even half of the treasure in the long-sealed ruin of the God of Salt should be enough. If you want me to agree upon this contract, so be it. If we discover the truth behind the God of Salt, you must... I can accept this arrangement. Well then, แล้วตรงนี้มันเป็นด่านเหรอแป๊บนึงเป็นด่าน
Stabilize. เรียกว่าไม่มีในตอนแรกแล้วเฮ้ยตามตอนรอบนี้ผมพายอยู่เก็บไม้ให้หมดของถ้ามีเยอะดีอะชอบไหนคุณที่บอกว่าจะไม่เก็บของแน่ครับ นี่คืออะไร สำหรับตัวไม่มีอะไรไม่ต้องใช้แต่หินต้องเก็บไว้เยอะๆเพราะมันเอาไว้อัพยงรี ของอัพยงรีสักครู่นะครับยงรีเนี่ยโอ้ใช้เยอะมาก Osmanthus ส่วนของอัพสูโรสนั้น ก็จะเยอะอีกเช่นกันตอนนี้เดี๋ยวอัพอาจจะอัพคนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยอัพเป็นเน็ตดูก่อนอีกทีมีจงลี่อยู่แล้วอ่ะไม่ใช่จงลี่จะเป็นยังไงอ่ะมีจงลี่สองตัวเสาสองแท่งเงี้ยอ่ะสวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะคะสวัสดีทั้ง5คนด้วยสอบเสร็จหรือยังครับวัยรุ่นสอบเสร็จหรือยังครับ สอบเพิ่งเสร็จไปเมื่อวานเลยครับอันนี้น่าจะเป็นเหมือนคนที่โดนสาปใช่ไหมตรวจสอบรูปปั้นอ๋อเป็นรูปปั้นทำงานจากเรือสอบเสร็จเมื่อวานแล้วก็ปิดเทอมแล้วครับปิดเทอมแล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าก็เปิดเทอมแล้วต้องเรียนไม่ทิวมันปิดเทอมแค่3 วันอ่ะเดี๋ยวจะไปปิดอีกทีก็คือกีฬาสาธิตเลย No. These are people. Duh. They were probably followers of the god. มันต้องลองใช้ก็เวลแค่7 ของเทคนิคอีกเสร็จใช้ได้นะแต่ว่าอีที่นี่ไม่ดีเนี่ยอันเนี้ยไม่ดีแต่กลุ่มดาว3ก็โอเค Salt. How did they become this way? What in the world is hidden deep in this ruin? Gather. แต่ถ้าเราแห่งของตรงนี้คือเวลาแบบปีแบบ Rise. แบบพวกแบบอาบิสอะไรอย่างเงี้ยอาบิสแบบคือแบบมันชอบปีนไปโดนนะเสียจังหวะ Look at แต่ this. ก็ดีนะ It's Just looks like a fancy salt holder. Seems like the god of salt was a god lacking in treasures. According to my knowledge, it's no ordinary vessel. Although it is only half full. What? You're saying that even if I pour the salt out, the amount inside... Exactly. able to produce endless salt. Finally. After all that effort, I just need to pour the endless salt into 1,000 or... Hey! How can you use a relic of... If Mr. Clement wants this salt chalice, Of course, as we... Since we have a contract... then let's move on, shall we? ชอบนะให้มันเป็นของอะไรเป็นคือที่ให้คำนี้สัญญา
าดีตรงนี้คืออะไรอ่ะเปิดได้ปะไม่น่าได้อ้าว Stabilize. อย่ามีสิทธิ์ Crumble. อย่างพัสนีก็ผ่านได้ต่อเลยเป็น Just a simple ruler. It doesn't look to be worth anything. This, if I remember correctly. Indeed. But the god of salt, when you stick this ruler in the ground, the surrounding area, the deeper it is stuck in the ground, the more salt will appear. What? That's even better than this. Well then, according... No, unacceptable. I paid for and organized this entire expedition. Why should... And this girl has been useless. Why? Oh boy. Here we go again. So you are saying you want to break... So what if I break it? Now that I've seen how the mechanisms in this... Let's not forget who hired who here. Because you agreed, Rex Lapis once said, ones who break their contract That is one of your Liyue gods. I am from... will suffer the wrath of the rock. Solidify. Adventure time! No escape. I will have order. Swirl, Mark 2, everybody stand back! Can't run from death. แต่ใช้พลังงานพลังงาน I shall confiscate your treasure as well. You are not worthy to continue any further into the... Oh, darn you! Some archaeological survey. He could only pretend for so long. Yeah, good. Clement's wrongdoing stemmed from greed, yes. But besides, when people see the object of their dreams, I think we should be honest with each other. Huh? That in truth, not a single member of this... Why do you say... Miss, you lack even the most basic archaeological knowledge, and can recognize you aren't interested in archaeology or relics. What you're really... I believe those legends about the god of salt. Okay, that's an... Sir, you are indeed a man... You're right. I'm not a scholar of archaeology. I come from one of the 8 trades under the jurisdiction. Our ancestors were those protected by the god of salt all those years ago, when the Archon War engulfed the land in chaos. Oh, right. Now that you mention it, During the war, Morax assassinated our god out of envy for her power. He left us alone. We hate him. But this is Morax's Liyue after all, so I seek proof of Morax's guilt. He has blood on... ได้โอกาสบ้านผมยังบวันเสาร์เลยเด้อสู We agreed to a contract. และขอบ Naturally, คุณที่โด of เนทมาให้ course. แล้วกันนะครับ But I come with me. ปั้นเข้าไปเลย นี่
Stabilize! Useless. Rise! แดมด้วย Solidify! Let's light it up. Animal test 6308. Absorption test. Stabilize! Useless. Boring. ไม่ได้เอาตัวทัน Quake! Gather! This is order. Stand clear. Useless. Get out of here. Solidify! เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะอันเป็นไฟเพราะว่าไม่ได้ไม่ค่อยมีตัวถนัดไม่เคยมีตัวถนัดไม่ดีเลยบาบาร่า46นะแต่ไม่ได้ This is a sword? Aha! It's a broken sword. This is proof. This proves that the god of salt had the power of this sword. Surely is much greater than that of the salt chalice and salt ruler. If we can repair the sword, then we can show the world the mighty power of the. It does. 2 pieces of a broken sword. From an archaeological perspective, these are 2 separate relics. According... Why? We were all. Yes. But the only one object per claim clause still holds. Zhongli. She seems like a. When there's a contract, No. If I only take 1/2, then it can't be repaired. And the power of the god of salt cannot be no matter what. I must be, even if it breaks the contract. so you are already decided. Zhongli. That is to say, you... That's okay. The god punish me however you. No, you can't hit. Perhaps that punishment would be as punishment. Huh? The truth. Yes. I'm afraid to... Rather, she was a small and weak god who yielded to all other gods. What? During the Archon War, the gods of this world used all their strength, but Havria instead chose to flee. She thought that by giving up before a fight could start, she could save herself and her people from the war. แอบกินนมแป๊บนึง However, during such a long war, there is no... After making countless concessions, Havria lost all of... No. In her last days, she had not even a single blade to... Not even a single blade? This sword is not a relic belonging to the god of salt. Murder weapon? No! That's not true! That can't be. As I said before, Preposterous! You are a. Hey. ขยองนี่เป็นอะไรแทนขีนะ indeed. Otherwise, why would I use the truth as punishment? Let's follow her deeper into the ruin. There, I feel...
statue thingies running? What will we find ahead? โดดข้ามมาเฉยเลย Salt and betrayal. What are all these? What did they see? What happened? Since you do not trust me, let us continue onward. That which lies beyond this door. Osmanthus wine tastes the same as I remember. But where are those who share memory? คุณสามิหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้ยพิมพ์มาให้นาทีที่แล้วสวัสดีนะครับขอโทษด้วยพอดีว่าไม่ค่อยได้เมื่อกี้ไม่ได้หันมามอง This is the scene of the crime. Havria's body dissipated, leaving nothing but these traces of salt. Her dying moments have since been frozen. The story continues that some among her people realized at last the Archon War was cruel in the extreme. Instead of What about the... No matter how weak the god, the power that flows forth when they are slain, those who could not flee, those of her people who were untouched by this disaster left. Their descendants feared Havria's remnants and lived in terror that she had laid upon them, so they risked their lives to come here, to break the sword and offer up obeisance. But they need not have done so. For how could a god who had... This must be a lie. False, don't you dare try to... เอาอย่าทำให้ความเชื่อของฉันสั่นคลอนนะแล้วที่อยู่ตรงหน้าล่ะ Zhongli didn't show any mercy this time. This is the price she must pay, judging by how she appeared. I fear that she will struggle for a time. But even... No, indeed. How faith in a god who has already passed will do you. So it is for Havria. And so it is for more. All right, then. Now... Huh? Treading old ground. One can... คิดถึงเพื่อนเก่าเลยด้วยวันนี้เราที่ต้องมาไว้ว่าสถานที่ฟาร์มของแต่ว่าไปโลกคนอื่นก็คือมาทำก่อนเลยความจริงเลยนะเกมนี้ตัดกันไหนต้องไปที่ไหนอ๋อบุญญาวัฒน์บอกว่าสวัสดีงามมาใหม่ครับสวัสดีนะครับโอ้ my ก็ต้องปีนเลยเหรอเกียดได้ไหมขออนุญาตที่เกียดได้ไหมครับไม่อยากปีนเลยไม่มีทางขึ้นปะวะไม่มีทางขึ้นไหมไม่ขึ้นมาสำรวจแบบจริงๆเลยจังซะด้วยเสียงไม่เบามากเลยครับอ่ะเราเรียกเสียงให้เพิ่ม If it's useful, ได้ I'll ยินหรือยัง take ครั it. บได้ยินไหมเมื่อกี้เล่นเสียงไปแล้วอ้าวมีทางขึ้นให้โอเคดี
วันนี้นะฮะเราจะถึงยาย45กันให้ได้ซึ่งเราก็มาได้ถึง44ช่วงต้นแล้วคิดว่าถ้าเคลียร์เควสตำนานผมก็น่าจะหมดนะน่าจะหมดไปหมดเลยจริงๆน่าจะ45พอเป็นไปได้อยู่ แต่อย่าบอกว่าเหนื่อยมากตอนนี้นี่เสียงครับบุญยวัฒน์ Stabilize. โอ้ Absorption test. Animal test 6308. กระจายไทย Gather. Let's light it up! Useless. มันกระจายธาตุให้โลกมันชนกันได้มันก็จะดีเพราะว่าตัวมันแล้วก็มีธาตุไฟอ่ะซึ่งธาตุไฟมันก็หลักๆมันก็ทำได้แค่กับน้ำแข็งอะเนาะก็เลยชอบมากเลยเวลาแบบอบิทอยู่รวมกันกายสวอร์เนาะได้อีกเล่มนึง There's quality here. ใช่ไหมโอ้ได้สกายสวอร์อีกเล่มนึงสกายสวอร์บนบ้านแล้วสิสกายสวอร์ที่ไงคัสซีแล้วนะคัสซีแล้วนะล่าสุดใครมาเนี่ยครับมาดูฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนี่ก็เคลียร์มาอันนี้จะเควสที่2คือจะจบแล้วนะสู้ชีวิตมากจริงๆวันนี้แล้วก็เป็นวันเดียวที่จะทำอย่างนี้ได้ด้วย Now, I mentioned the Adepti have presently handed Liyue over to mortals, and Havria's time was even further in the past. The salt chalice and salt to leave them here is to let them slumber. And I ended an era with my own two hands. I've always... History records, but history may be changed. I need to find a better way of recording stone carvings were one such ancient method. But unchanging stone... Zhongli. Therefore, I thought of you are one who crosses the celestial atlas, and who passes through countless worlds. As long as a traveler like you is able to record what happened, then a backup of sorts will exist for times and tides. Well, may you find now. I am the god of wealth, so I would think now then. It is time that we consign... What? As I said before, this includes Osial, overlord. Thousands of years ago, the Adepti and I fought against the turmoil that plagued every corner of this land. อ่านไม่ทันนะอยาก Gillian เข้าแต่ว่า Stone ไม่ทันอีก Forest, แล้ว where I sealed many gods with my spears. After so ตอน long, ที่ยังมองไปหอไม่ออกเลย naught but folk tales เรื่อง remain. ของเรื่องราวได้ตำนาน Osial, you and I were foes, เคยเป็นศัตรูกันมาก่อน but our ancient grudge is but a bygone memory now. พูดถึงหล่อมากตอนนี้ May that which Havria ที่คุณ has left behind be yours to subsume. วิ่งมันใช้พังมาก And thus another spark of เรียก divinity ว่าจะจะหายไปอีก departs from โอ้ Liyue. my god ยังมันอยู่อยู่ My legacy shall now be left to those who come after to debate. จบแล้วปะจบเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวนะเสื้อกระโปรงจริงๆนะทางการตรงนี้
สวยลูกนี้มันถ่าย Those memories. So dark.นี่มีเดอารี่พ่อลูกแล้วมากดอีก1 โลจะออกไหมจะเป็นยังไงม่วงทองเผาจั๊วเลยจะเป็นลมเผาจั๊วเลยไหนดูที่ไหนจะเสร็จเควสแล้วไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่ตอนเควสได้ขนาดนี้ก็เยอะอยู่นะจริงๆก็เยอะอยู่แหละอย่ามาห่วงมีเดี๋ยวอัพเน็ตก่อนดีกว่า Benny's adventure team, assemble! Oh. Or not. Reduced to just standing around. How absurd. 2 ตัวก็ไม่ยากเลยเดี๋ยวผมเอาเบนเนี่ยมาฮิว Teamwork is dreamwork! เมื่อกี้เหมือนโดดได้2 ทีป่ะโดดกลางอากาศได้1 ทีไหมเดี๋ยวเอาบาบาร่ามาทำลายแกนก่อนซิงชิวดีก For ว่า justice. ทำลายแกนบาบาร่าดีแล้วมันตีเป็นท่าน้ำตลอดซิงชิวมันยังได้มันไม่มีอันตีอ่ะ Wish me luck. Go, Barbara, go! Let the show begin. Huh. Huh, huh. Huh, huh. I will have order. Enhanced cannon will modulate. Lament! Here! Worthless! Here! Prepare to dump! Yeah, let's dance. Huh, huh, huh. Absorption test. สัพพสิ่งเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องโรยราเดี๋ยวไปคิวก่อนละกันถ้ามีเงินตาสุดท้ายก็ต้องรับตาก็พอฟังเลยมีน้ำตาสอบเต็มเราเดี๋ยวน่าจะต้องเดินหาอะไรทำระหว่างรอน้องมอลลีมอนอยู่ไหนวะโอเครอ2 นาทีเนี่ยอย่าบอกว่าแดนเนี่ยอยากลงมากนะแต่ว่ามันต้องรอ45จะไปหาเซนโนเบรสให้น้องให้เบนนี่ด้านนี้คุกคิดเดี๋ยวไปดูก่อนแล้วกันว่าตัวมันเป็นธาตุอะไร
ดูท่านแนะนำเดี๋ยวก็รู้ท่านแนะนำให้แต่ว่าท่านหินไปกันนั่นแหละท่านหินไปกันจริงๆด้วยเลเวลเดี๋ยวนะผจญภัย45แล้วเลเวลที่แนะนำ90แต่ว่ามันจะเล่นขั้นเพิ่มได้คือตอนเลเวลแรงนั้นผจญภัย50เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่น่าจะบอกว่าเธอจะเลือกเขาแบบไหนไม่วันกลับมาเอาให้เลือกเรื่องไว้ตัวเองดีกว่าอย่างนั้นเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันเดี๋ยวดูก่อนอัพสมุดเสือได้สัก4 เล่มไหมได้3 เล่มเองมีโอกาสได้4 เล่มว่ะสาธุได้คืนนั่นแหละเดี๋ยวนี้เราต้องเริ่มโมด้วยการแบบ7 แล้วโว้ยนี่คือไม่เคยอัพเลยนะของซูโคดเนี่ยของปูอัพโหลดขาดได้1 เองเหรอตัวนี้ได้เล่ม 1พอดีอย่ามาพูดดีเลยร้องไม่ใช่นะที่จะหามอนมันตี9ป่ะเมื่อกี้9แล้วมันตัน9แล้วต้องไล่อีกอันนึงโอเคไม่ต้องแล้วได้ประมาณนี้แล้วก็ตัวสมุดอัพพรสวรรค์ของเบนนี่ไหนขอดูหน่อยเบนนี่ต้องมีอะไรอัพนะเช่นเบนนี่คือขาดแค่เหรียญเลยนะเพราะว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้ของเบนนี่เลยอย่าไม่เคยพึงด้วยรักโอเคเดี๋ยวเบนนี่วันนี้น่าจะได้สักเวล60มั้งแรกด้วยการที่ว่าของอัพสูงบนหายไปโอเคอยู่แล้วเดี๋ยวก็ดีนะบอลโลมันเป็นเต่าไฟฟ้าด้วย I'll protect us. Disappear! Here! ตายในรอบเดียวแรงอยู่ก็แรงอยู่นะอันตีน้องเบนนี่เนี่ยอันตีเขียวเริ่มเบลอแล้ว Benny's adventure team, assemble! ไปเลยนี่แหละคือพลังของ Or not. การฟาร์มยังไงล่ะโอ้ได้มา52 เล่มเลยเหรอเยอะจังโห
แต่พอใช้อัพก็คือหายไปอีกแล้วร้องไห้ Ow! Where did that come from? พรสวรรค์ก็ทีนี้แรกได้สตาร์ดัตแรกได้แรกไปเรื่อยๆเลยไม่ได้ห่วงอยู่แล้วสตาร์ดัตชอบด้วยซ้ำเพราะว่าเกลียดหาตาดันผมบอกว่าแรกให้น้องเบนนี่แน่เลย3 4โอเคสำหรับนี้แรก7นะฮะทุกคน7 อันพอดีมาแล้วไปแล้วก็น่าจะไปดูของที่เมืองมอนสเตทนิดนึงอย่าละห่วงมีสิทธิ์ถึงด้วยรักโอเคไปเธอทำไมไม่หันหลังถ้าดูแลกันดีพอนะโลกก็จะเปลี่ยนไปเลยล่ะขอรักคุณเธอมารู้ไหมฉันชอบเธอสิ่งที่แล้วคืออันนี้ไม่รู้ไปทำอะไรเล่นขนาดอาวุธฮะอาวุธตัวอะไรต้องใช้จริงจะใกล้อัพได้แล้วน้องเบนนี่ยังไม่ได้ดันเจนยังไม่เปิดแต่เปลี่ยนน้องเบนนี่กลับมาได้แล้ว Gonna be epic! ภูมิใจนำเสนอมากเอาไปตั้งนำบัตรส่วนตัวก่อนฟังอยู่นะว่าไปนี่ตั้งอย่างนี้ไปเลยจะมันเนี่ยแปลกๆ1 2 3เดี๋ยวขอของสุโคตก่อนของสุโคตไม่มีฝากไว้เลยเหรอเฮ้ยจริงจังเปิดวันไหนบ้างไม่ได้แต่หน้าของซูโค้ดอะนะน่าจะฟาร์มไว้อยู่ไม่ได้ไงเขาบอกว่าดาบเนี้ยเหมาะกับน้องแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมดาบนี้เหมาะกับน้องจริงไหมทุกคนมันต้องใช้ดาบที่มีพลังโจมตีพื้นฐานเยอะๆใช่ไหมแต่นี้มันเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีไงส่วนนั้นน่ะมันเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสียหายกายภาพดูในบิลก่อนโพยคือที่สุดฮะโพยอยู่ไหนน้องเบนนี่ดาบไหนเหมาะกับน้องบ้างที่จะมีดาบตัวนี้สู้พลังงานเหรอกับดาบนี้มี2 ดาบนี้ก็ไปขโมยนักเดินทางมานะฮะแต่แล้วเราก็ลงนะเข้าสู่ช่วงฟาร์มของเรา1เดี๋ยวดูก่อนอันไหนที่มันน่าจะไม่ได้ขั้นสุดนะขั้นสุดน่าจะอุ้ยก็ไม่ได้ยากในขั้นสุด
นี่แหละว่าทำไมไม่ต่ำเลเวลของทีมตรงต่ำอะไรฮะไม่มีปุ๋ยทั้งคนเชื่อมันในพลังแห่งของ3 ดาวฮะทุกคนไลฟ์ชีวิตเพิ่มขึ้นเกือบ 50% แล้ว Stabilize! พลังของ3 ดาวยังไงล่ะ There you are. Animal test 6308. Stand clear. Let's light it up. Let me amuse you. Animal hypostasis emulation. Useless. Lament. Here. Worthless. Here. Worthless. Adventure time. The more, the merrier. Solidify! Look at me. This is order. Got me I'm going in. Animal test 6308. Stand clear. Disappear. Here. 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 Worthless. Worthless. Shine. โลกเนี่ยน้องเก็บน้องเป็นนี้ไว้อะจริงๆน้องไม่มีทางโอ้ยนอได้อันที่ไม่ใช่ปะได้อันสีม่วงแล้วคือใช้อันไหนใช้สีฟ้าปะเนี่ยน้องใช้อันสีฟ้าแต่ได้อันสีม่วงขำอ่ะได้อีกสักรอบถ้าแท้คนเดียวจริงๆมันก็ดีมันก็ดีเหมือนกันเจอกับปู่อ่ะตอนเนี้ยพวกอาวุธกับเวลขึ้นเต็มแล้วนะเหลือแค่อัพพรสวรรค์ส่วนตัวเองต้องปั้นเวล Are you? Gather! Swirl, Mark 2. Let me Animal test 63. Let's light it up. Lament. Let me amuse myself a little. Here. Worthless. The merrier. Solidify! You really know how to get me going. Evil conquering. Here. Here. Let me amuse myself a little. Here. Worthless. Let me amuse myself a little. Gather! Over here. Stand clear. Animal test 63. Solidify! Useless. Stand clear. Animal
hypostasis any... Oh, now you've got me worked up. Lament! Worthless! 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 Here! Worthless! Let me amuse myself. Here! Look at me. เดี๋ยวเกือบตุยแล้วเนี่ยครับไม่เข้ากับแบบรถเนี่ยแต่บนติดไม่ได้ yes ในที่สุดก็คือแบบของพอแหละอัพเอาได้แล้วในเควสประจำวันแน่เลยนี่จริงด้วย Benny's adventure team, assemble! ไปเรื่อยๆพลังจะติดมากกว่าหรอจริงมีเล็กเลยเนี่ยเดี๋ยวขอดูเปรียบเทียบหน่อยอ๋ออุปกรณ์นี้พลังโจมตีพิเศษมากกว่าจริงด้วยแถมน้องไม่ได้มีโอเคเข้าใจได้อยู่ทำไมเขาถึงแนะนำอันนี้กันแต่นี้มันได้ผลกระทบไงแต่มันไม่ต้องเป็นน้องตีอันเนี้ยไม่โจมตีปกติจะเพิ่มพลังโจมตีและป้องกันก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวไปตรงไปบ้านดีกว่าการน้ำชานี่ทำไมเฟซบุ๊กค้างอ๋อไม่ได้ค้างโอเคนี่การน้ำชาที่แบบไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยถามว่าทำไมอยู่แค่ด้านนอกอย่าบอกว่าด้านในยังไม่มีอะไรเลยสักอย่างอย่างเดียวก็ยังไม่มีจริงจังแบบไม่มีอะไรเลยจริงในห้างสมบัติอาณาจักรเฟอร์นิเจอร์ใหม่ระดับความน่าเชื่อถือเกี่ยวระดับแสนแล้วดี If you ever have... เดี๋ยวความน่าเชื่อถือหนูจะอัพยังลูกย้ำมาถึงตรงกลางเองเนี่ยคือด้านนอกอ่ะก็คือวางไปก่อนใช่ไหมทุกคนแต่ด้านในคือยังไม่ได้ตกแต่งเลยเอ๊ะอ๋อโอเคประตูถูกด้านแล้วนึกว่าประตูผิดด้านอีกนั่นน่ะเปิดหัวตัวเอง The one before you is known as... ซื้อขายอะไรซื้อให้สิ่งแรกไว้ก็ได้แมวมีเยอะแล้วจ้าไม่รับแล้วลาก่อนไปดีเย่โอเคเดี๋ยวเราต้องไปทำเควสต่อไปกันเมื่อกี้เกลือแล้วต่อมาน่าจะเป็นช็อกขาวหรือเปล่าดูเควสต่อไปก่อนใช่ช็อกขาวจริงด้วยมันต้องเตรียมอะไรไว้ให้เต็มก่อนหนาวตายคนจะสังเกตว่าอะไรเกินก่อนตัวที่ตีของมันถูกแต่ยังไม่เคยอัพเกิน50เลยเพราะว่านั่นแหละมันคือยังไม่ได้กินที่ต้องการคือเราเป็นนี่อยู่ตอนนี้ได้แล้วก็แบบสบายใจขึ้นเยอะมาก
แต่บทเนี้ยเป็นบทที่จำไม่ได้แล้วนะว่ามันให้ทำอะไรบ้างต่อสู้มันจะเจออัมเบเดลกับซูโคนถ้าจำไม่ผิดอ๋อโรซาเลียเพราะว่าบทนี้เคยเริ่มไปหน่อยหนึ่งแล้ว Sister Rosaria, so here you are. I've told you already, I don't go in for that kind of thing. Oh, but this event has commemorative significance. Hopes? That's odd, because I don't recall a fulfill the hopes of others clause. I mean, sure, but... But what? You're the event organizer. What? This far out from Mondstadt at this hour? Who knows? Huh? Well, that can't... Evidence decides what people are like, not your feelings. Don't fret. Nobody's gonna blame you if you go back empty-handed. I can't imagine anyone, but if you dally any longer, you really won't. You're right. It's a very important commemorative event. If I'm late, then... Right, I've gotta get going. I thought I heard something. We better watch out. Oh, really? I'm a member of the long-standing Favonius Church. You're an eavesdropping pixie from who knows where. And you think I'm the trickster? เที่ยวโอ้โหเที่ยวกับสมาชิกโบสถ์ที่มีอย่างยาวนานเลยครับเอ๊ะทำไมถึงพูดว่าสิ่งนี้ Wait, ที่เรา she heard that? Paimon was whispering so quiet. And as for this outlander you seem to be following... So it's you. โอ้เมื่อกี้ The honorary knight that saved us from storm terror. Well then, given your... Otherwise, depending on your answer, I could have arrested... What? Do the Sisters of Months? We can't go turning a blind eye to hidden dangers, can we? That doesn't... Let's talk about you. What are you doing in the mountains? If it's him you're after, I made a point of note. Many people have made their way up after the snowstorm. Let's hope they're still there. So, are you all... No, this is just a professional habit of mine. I sensed elemental traces in these tracks. Never hurts to be... I couldn't care what you think. Rosaria said there were elemental traces in the tracks. They should show up... เจอมาคิดว่าวันนี้ถ้าทำคลิปหมดเลยก็ได้ก็น่าจะพอไว้ Stabilize my hammer. I got useless. Animal test 6308. The wrong test subject. You know, little pixie, your ability to appear and disappear at will is very interesting. Yeah? After committing a crime, you'd be able to leave the scene without a trace. You're so suspicious. Why is Paimon a criminal in your example? I will end Well done. I must collect myself. You need a gather. This is trouble. Stand clear. This was well done. Solidify. Evil conquering. Worthless. Here. Worthless. Worthless. This was well done. Gather. Absorption test. This was well done. Lament. Here. You need to hurry up. Roast and fry. Worthless. Shut it. An unfortunate fault.
we go! Teamwork is dreamwork! เป็นเน็ตเท่ากับเครื่องทำความเย็นเครื่องทำความอุ่นตลอดปี It's getting colder and colder. Rosaria, aren't you freezing? Me? I'm alright. I got used to operating in adverse conditions a long time ago. Huh? Seems like there's more to being a sister in the Favonius Church than Paimon realized. Rise! Let's light it up! Useless! Stabilize!เดี๋ยวจะเป็นผู้โหลดหน้าเครื่องโน้ตบุ๊กใหม่แป๊บนึงนะฮะมันหายไปแล้ว Quake!อันนี้ไงเจออัมเบโดแล้ววาดภาพ Is that Albedo? What? The word on the street is he loves painting. He'll hang around. The views and scenery here are pretty good. Potential. But can't he see those hilly churros? Isn't he? Uh-oh. Looks like we startled them. Enough talk. Let's take them out of the picture first. Let's light it up! Adventure time! Who are you? พวกเธอคือใคร Why did you alarm them? Thank the gods I'd already completed my painting. Would have been ashamed to leave these... What's up with painting hilly churros? I'm afraid the answer isn't easy to explain. If you'd like to have a look at my painting, it may give you a clue. Wow. Look at the detail. But some... You can find these hilly churls anywhere. Quite boring, in fact. Not worth close. But take a look at this specimen. The build, the cut. In the cyclical lives of such primitive communities, such unique attributes are an indication of evolution at work. Evolution, the transition from nothing into... Hold your horses. Something. We found your man. I'm headed back. What? Don't you have any... what a weirdo. So Sister Rosaria brought you. Surprising. And I didn't have time to thank her. But back to the point. From her words, it seems that you were looking... We met a girl in Mondstadt, Sucrose. She said you were stuck... I see. So Sucrose sent you... Then, if I'm not mistaken, I've heard a bit of everything. I'll skip to the conclusion. There's only one possibility after all. You came... Excellent. If I could procure your assistance... forgive me. That... Whoa. You're right. For example, awakening life. Breathing new life into fallen leaves. พูดไปเยอะมากเลยอารมณ์เหมือนการที่เนี่ยพอสอนแล้วแบบสอนเยอะแบบพูดสนุกอ่ะเป็นอย่างนั้นนะมันจะมีอาจารย์ในโรงเรียนที่แบบเงียบๆแต่ว่าพอสอนคืออาจารย์พูดเยอะแล้วอาจารย์พูดสนุกมาก However, I have a particular seed in my possession. The method I'm talking about has it's like you.
in that it hit. Well, if you're struggling to figure it out... I beg to differ. I'm unable to... But you're not from the known world. By observing... shall we just get out of here? This sounds a little freaky. It's possible. But I will... Time for a change of surround... บายโรซาเลียดักฟัง Albedo and that traveler seem to have hit it off. Takes a weirdo to know one, I guess. I wonder, does this constitute a risk to Mon? เกลียดความเป็นสองคนนี้เป็นพวกประหลาดอ่ะความมั่นคงของมอนสเตอร์จะถูกผลกระทบไหมนะแกงมากแต่ผลกระทบมันไม่ถูกหรอกไม่ถูกเด็กเป็นได้ที่แล้ว Crumble! Certainly worth the... กลับไปคิดให้บูชาก่อนจะคิด Worthless! Paimon has a question. After... I don't know. But I feel the importance of using alchemy to awaken other... After awakening. Even... Still a little difficult to understand? No, Paimon's got a brain. But what's the seed gonna become? Isn't that more interesting than whatever it was you were saying? Wow. ไม่เข้าใจ If it... แปดสอบคนไพมอนไป Paimon's holding you to it. Well, let's just say the subject of my first research was how you're able to freely manipulate elemental... Firstly, do you have any extra organs? A second heart? A fourth stomach? Things fascinating. And this floated... What a stupid question. Can't use... And another thing, it's... I was merely considering the possibility that you were an external organ. Perhaps there is some invisible force connecting you. Oh, that rules out that possibility. But that would mean that Paimon's elemental power would be enough to break through a mountain rock at least 10 meters thick. Or cause the waterfall south of Spring. Now... Hey! How would you know if... In that case, it would appear that there's no given that there's clearly a discrepancy in the research. Firstly, this mysterious element let me lure a few slimes to the area. Huh? Direct and clear observation are naturally if you're... Slimes! Slimes are fine. Well, prepare yourself. Solidify! For it! Yeah. Great work. Did you feel like if you're injured, I have a few emergency potions ready. Excellent. According to my observations, now that we know that the external flow is manifesting normally, Internal flow? it's very simple.
If the elemental power is stored or accumulated physically within your body, this potion Sounds Don't worry. In the normal course of events, you'd feel some temporary And If anything unexpected occurs, I've made the... Well, it's not that there aren't any risks involved. But if there is anything blocking... Just a warning. If an internal elemental reaction occurs for any other reason, yes, that's an excellent way to think about it. Before we get started, it's a type of ore known as star silver. I'll take you to my campsite. All going to plan. Paimon's still gonna... Let's keep our eyes open. Let's light it up! Solidify! Here. Should do for catalyst purposes. There's quality here. Rise! This one. Usable with a bit of polish. Crumble! What luck. This should be enough. My campsite is just up ahead. I'll lead the way. Useless. This is my campsite. While we are waiting, have a look over here. ปวดตัวจังเลย My assistant Timaeus here is helping me with my research. Hello! I've just... Whoa! Look at all the data! I wouldn't call them results. I think the most rational direction would be to expound on the phylogenetic relationship between this traveler and the slimes. Consider. You don't have a vision, but you can manipulate elemental Following this line of thought, I'm... Not bad for a point of entry. But strictly speaking, slimes are elemental life forms. A cryoregis vine, or even a whopperflower might be a better analogy. But tracing back the phylogenetic relationships between... In that sense... yes, sir. After all, we've got our primary data already. If it turned out that she did have a phylogenetic relationship with this world. Ah, it would. Speaking of data, to complete our research, we'll need some more. I'll be conducting analysis. Great, I'll leave you to it. Looks like the potion's ready. I'll in line with my expectations. Ready to drink. Remember to keep calm at all times, and breathe deeply if you feel unwell. Use potion ไหนอะโพชั่นที่จะให้ดื่มเอาเฮ้ยโพชั่นหายไปช่องเก็บของผู้ใช้โพชั่นในการทดลองแล้วโพชั่นในการทดลองอยู่ไหนฮะหายไปแล้วโอ้หายไปแล้วจริงหายแล้วแบบหายตัวไปเลย
เอ้ยจริงจังนะเนี่ยหายไปเลยเอ้ยนี่หาไม่เจอเอง Tasty? You've got a funny look on your face. You said you tried some already. Oh, this was the result I was expecting. This potion channels elemental power into the body. But if the internal elemental flow is unimpeded, you'll only experience momentary discomfort. So you knew you'd be sick and still drink? It was my own concoction, of course. Only natural for me to be the guinea pig. Perhaps it's just scholarly self-assurance. In conclusion, I'd say we have our conclusion. As far as elemental energy... Aw, Paimon wanted... Then again, better an ordinary result than a peculiar result. Peculiar results have a tendency... The good thing about all people are the same when you're sick, but a peculiar person, for example, a human can't understand the life of a... To sum up, this has been a positive outcome. Going to Timaeus, the results of the new experiment are out. Just a moment, sir. I'll handle it. Having you down is a... Not bad. You can count on me, sir. Is he trying to... what? If you're interested... An elemental life form from another world. Albedo's research. An elemental life form from another world. Albedo's research.
เสร็จแล้วก็ได้เนื้อเรื่องต่อกันดีกว่าไป I'm back. Did you see anything interesting? Agreed. I'd love to find a moment. Well, on with the research. There may be significant. Take Tevat, for example. But worlds may well exist where only one person is able to do so. So, leaving elements to one side, I think answering this question calls for the same methodology as last time. No. Now, see this pillar here? Use your willpower to try and break it. เดี๋ยวนะบทอัมเบโดบอกว่าเธอลองใช้ความมุ่งมั่นหักมันดูสิตรงไหนคือความจริง That was your best effort? What's with the น่าจะทำแล้วหรือยังด้วยนะ Isn't โอ้ that โห like เดินทางไม่ได้มี Have you tried using your elemental power with food? I'm curious to see how the taste and texture respond. นักเล่นแร่แปรธาตุ It จะ may ให้ even พ help ลัง with จิตหักเป่า proliferation. ไม่ได้สิใช้พลังธาตุก็ว่าไปอย่างเดี๋ยวนะฉันอยากรู้อาหารอร่อยขึ้นไหมหรือรสสัมผัสจริงความคิดแปลก Not only is this recipe a staple for ที่ me, โรซาเลียบอกว่า it's also worth experimenting with ค and นฉลา highly ด nutritious. อันนั้นเชื่อเลยอะเชื่อแล้วว่าอัมเบโดประหลาดจริง yummy though. แต่ว่าลูมีนมันถึงไม่ได้ประห Okay, ลาดนะ Paimon approves. อันนี้ไม่มีส่วน Good for I'll leave you to it then. If there's anything left over. Paimon. มีอยู่ทั้งคนไอ gonna มอนโล channel- That was fast. ไอมอนโลบาทุกคนแป๊บนึงเดี๋ยวใช้คัมภีร์อาหารอยู่ไหนสูตรอาหาร Where does he get these ideas from anyway? มันสูตรอาหารอะไรนะน่าจะอันนี้ปะใช่แน่ That was fast. สูตรอาหารอะไรมีของปะนะอย่าบอกนะว่าไม่มีของทำมีแล้วไม่มีของทำวะขอบคุณครับแต่ไม่มีเกลืออยู่ไหนขอเกลือหน่อยได้ไหมขอเกลือกินหน่อยครับไม่ถือว่านะจบเควสนี้ไม่ถือต้องพักมาราธอนไปกินข้าวบ้างแล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเมื่อคุณรังสรรค์วัสดุอัพตัวละครมากเกินไปนี่เศษเกลือ1 ชิ้นแพงมาก50 บาทไม่เป็นลดราคาได้ด้วยเหรออ๋อนี่ลดราคาอยู่แล้วด้วยโอ้เกลือแพงเกลือก็แพงแต่เกมชินก็ยังเอาเกลือมาให้เยอะเลยบอกเลยกดกาชาแต่ละทีเคยได้เกลือมาเป็นกองอ่ะบอกเลย Once the snow is thick enough, we can eat it. จำไว้ฮะทุกคนเมนจากใจเมนเคียวสกิลอีมีไว้พุ่งไม่ได้มีไว้ใช้ต่อสู้ฮะใช้เดินทางเท่านั้นแต่ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอเท่านั้นสมองมันมีแต่เธอแม้ผ่านไปเนิ่นนาน That was fast. จะลบจะเลือนยังไงไม่ว่าใครผ่านมาถึงนั้น An average outcome experiment. As far as the proliferation hypothesis is concerned, we've come up short. Seems like food presents. Unless. Could it be that the natural laws of this world are limiting your unique abilities? We just didn't know how to channel elemental power into the food. Not to worry. At least we put some food. And here's your portion. Enjoy. Woohoo! Thanks! Glad you were paying attention. I can tell that you're good friends.
Paimon was keeping an eye on you and your safety. Not that Paimon would have been able to do much if things had gone. Hey! But you do have tasty recipes, so Paimon forgive. And you're right, we are. Yes, there are all manner of alchemical items here. I managed to retrieve the majority. Paimon's barely finished. Don't worry if you can't. If you had, say, I must have. So, guess we'd better take a look. Oh, yeah! This must be electrohypostasis powder. The extract of an animal crystal fly can only be animal elemental Goodness, you managed to find. I'm wondering, this elemental site. Yep, guess it does. Unfortunately, though elemental sight is seldom, only a never-before-seen otherworldly power would be of benefit to my research. You mean, Don't be disheartened. This falls entirely within my expectations. I have to commend your deduction that the items would contain elemental traces. Right then. Up until now, our research has focused on your otherworldly identity. In essence, looking out from where we're standing, can you see what Sucrose is doing? ตกกระไดพลอยโจรด้วยนะโจรที่เป็นจอโอรออะโจรอะโจรปล้นโจรชิงทรัพย์อะไรเงี้ย And if you jumped from here and landed on that cliff, the one over there. So what about if you planted a single blow on the mountain face here, and it... I know of a location that will be... still in one piece. Good thing the vial's so ที่อันที่ strong. มันจะที่อัมบิโดจะเอาเราไปทิ้งแล้วโดนลูกโบลิ่งยักษ์วิ่งใส่บ้านเอ้ยมีกล่องด้วย If it's useful, I'll take it. ตีป้าเป็นแอนติเบนเนนตีในภูเขาหิมะมันทำให้เราติดธาตุไฟใช่ การที่เราติดธาตุไฟนั้นมันหมายความว่าเราจะไม่ต้องหนาว สอบแก้ภาพตรงนี้จะให้เราไปยิงหนีไม่นะคือพวกเคยตำนานอ่ะถ้าเราไม่ได้ให้จบเป็นไปคือคนอื่นจะจอยเข้าโลกมาไม่ได้ด้วยนะประเด็นตรงนั้นคือเศร้ามากจริงนี่เป็นเน็ตแล้วลูกช่วยชีวิตมีกี่ลูกเลยจะเฮ้ยถวายได้แล้วนี่ You want us to jump? Not necessarily. Not if you know of a better method that... Whichever method you choose, the experiment, I will factor the timing. The opposite side. Without limitation, some of us would be unable to stand the icy waters. No matter what choice you make, it's all a part of the experiment. Then if you would, please, Wait a minute. While we're busy testing, what exactly are you gonna be doing? Me? Recording data, responding to risks, providing emotional support. So if we do decide to go swimming, you gonna dive in with us? No. Unless you're thinking of conducting competitive research? Oh! Forget Paimon said anything. Useless. Great work. Your reputation precedes you, traveler. The data shows that you're easily outperforming the... But you
followed us the whole way without... Me? Actually, I used alchemy. If it turns out that the natural laws of Tavad do not affect you, I should be able to make various inferences about the otherworldly civilization you belong to. If the natural laws of Tavad do affect you, then the innumerable possibilities that this could present. But how does this help your research? You've helped me to unravel many of the problems that were holding it back. I may be about to make an gold, the essence of the... I'm willing to pour all my energy into research. And yet all these things that start out as objects of Oh, so that's why you wanted to paint those hilichurls? Precisely. To quote my exact words from earlier, these creatures are... So after all these experiments, are we gonna... Of course not. You have been of great assist now. Follow me. There are some other... ไม่ใช่ประหลักไปตรงนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยวาร์ปกลับมาในการขอไปถวายเสาก่อน เนี่ยหลอดมันชอบมีอีเควสมอนตรงเนี้ยแล้วก็คือหลอดก็แบบจะต้องไปดูเควสมอนได้มาส่งลงมากดเล่นกันเถอะทุกคนไปโอ้ยหนังสือซูโคด้วยดีใจดีใจอ่ะแล้วหนังสือซูโคแบบมาขัดได้เพราะหนังสือซูโคแบบมันไม่มีขัดอ่ะมันหาไม่ได้อ่ะดีใจมากเลยแต่เสียดายนะถ้าให้หนังสือแบบรีสกิลอะจะดีกว่านี้เอาเรียนคันเขาบอกว่าถ้าเวล6มันจะได้นี่ใช่ไหมอยากได้อยู่รอเวล6วาร์ปตรงนี้ไปแล้วกันทางไปมันยากอ่ะไม่ใช่อะไรไม่ชอบทางไป Stabilize เวลาไปโดนปล่อยมาเป็นอะไรที่ไม่ชอบเท่าไหร่แต่ป้าเราเก็บถือว่าเราต้องเลาะตามแนวเขาไปอีกอ่ะมันไปตรงไม่ได้เดี๋ยวอยู่ที่สถานีน้ำตรงนี้I imagine you must have encountered more. I'd like to observe your intelligence by means of a practical test of your capabilities, much as we did for the physical test. I'd like you to explore these ruins. There are 2 puzzles located at the far ends of the ruins. After completion, as with the physical test, there are no restrictions. Everything you do, a tried and tested adventure. So, let's see you in action. Sealy like these are a common sight in the mountains. Returning them to their rightful places is up to you.
Rise! นี่ก็เป็นพัซเซิลที่แก้ได้ด้วยนะเกมผมว่าทำอะไรก็จะดันพลังหน่อยจะได้ในทางจะได้เพียงพอที่เราได้แก้พัซเซิลนี้แล้ว It's a complex environment, so proceed with caution. It should now be possible to activate the central mechanism. Exactly what will happen when you do is something I'm looking forward to. Oh, seems that the water level has suddenly decreased. What's this? จำไม่ได้ว่ามันคืออักขระอะไร To the best of my knowledge, these belong to a script of some kind. They can be found all over Teyvat, but they've never... There's still a lot to learn about them. Let me make a copy first. I'll make... Another thing for... Seems like if you want the reward... I've truly gained a lot from all this. Comparatively. Let me return to the campsite first. By the time you get back, I may just have a fleeting miracle for you to witness. Paimon's kind of looking forward to seeing the result, unless you can think of it. Not so fast. You're not leaving until I'm convinced. You didn't leave the mountain? I most certainly did not. I must say, you let your guards down. Or maybe you were drawn in by his compelling-sounding hypothesis and friendly demeanor. Taking orders from a complete stranger? Drinking anonymous I'd sooner believe you were tricked than that you would be so naive. Or perhaps... Sister Rosaria's guard's so high, she can't even see over the top of it. It doesn't matter what you think. He could be a saint for all you know. But I'm only concerned with one thing. Whether his alchemy has transformed you... No way! Paimon would have sensed it! And with an alchemist of his level, you wouldn't sense a thing. In any case, I'm not about to let a potential... So... What are you gonna do? I've gotta hand it to you. I've investigated everything else. The only items left on the agenda... But we don't even know what they mean. That much is true, but for insurance purposes, I'd better make a copy. Now then, all things considered, I deem... which is what I was hoping. I would have been one very unhappy sister if you'd made me work overtime on your account. Overtime? Before we go our separate ways, Outlander, a word of advice. Don't be so quick to trust Albedo, and don't repeat the same mistakes that you did this time. You made a lot of rash decisions today. She's gone! Mondstadt doesn't have many people like that. Huh. ผมเชื่ออัมเบโดมากเกินไปใดๆคือกลับไปหาอัมเบโดแล้วหนึ่งแกงนะซื้อเสื้อก็เพิ่งเปลี่ยนและสิ่งที่เราทำคืออะไรครับเดียวกันโอ้โหทุกอย่างคือความย้อนแย้งมากนะ You're back. Good timing. You took quite a while. Did you get held up on the time for the results? But the integral preliminary conclusion that I can offer you is... You couldn't tell that just by... We spent all day working our... Please, I understand that this may have seemed self-evident to you. Have you ever considered that the world of Teyvat may have a natural hostility to Outlanders? I mentioned the natural laws of this world. You're able to converse with me here without consequence. The only other life form that, like you, has come here from afar is this, but... After I observed you, imitating you helped to inspire my alchemy.
And so, Whoa! It looks like something's appearing! อ๋ออันนี้ใช่ไอสกิลดอกบัวที่มันเป็นของอัมเบโดป่ะ the transition from nothing into something, from shoot, is not nurturing otherworldly life, also nurturing the world itself. It would seem that that's as far as we go. Paimon thought, with all our efforts, it might have bloomed for... Life is a manifold tapestry of free entities. Its value shouldn't derive from how long it stays with us. A short life can be well lived. A life lived efficiently. So, do you understand what I meant about us conversing here arguably being a small miracle? Don't be sad. You've got Albedo. Paimon really wants to be your friend. Thank you both. Your help inspired me to discover the means to make a flower bloom. I mean, at the time in the future. If the need arises, well, จบเควสอัมเบโดเธอ I made a point throughout of telling her how but what was that sediment I saw forming at the bottom of the vial? It should not have been there. What could it mean? Those born of earth are bound by its imperfections, but those born of chalk are free of impurities. You and I are alike, both composed of a substance that has yet to be fully defined. If, one day, I lose control, can I rely on you to stop me? อัมเบโดน่าจะเป็นแบบถ้าจะไม่ผิดนะมันจะเป็นน้องชายจากอาณาจักรที่ล่มสลายป่ะตอน500 ปีก่อนนั่นแหละหรือเปล่าไม่แน่ใจแอดเวนเจอร์แรงได้มาครึ่งเดียวแล้วแค่ครึ่งเดียวเองเหรอถ้าทำเพื่อประจำวันมันได้แอดเวนเจอร์แรงเท่าไหร่คือประจำวันได้เยอะอะทำไมคือประจำวันได้เยอะอะในความสมเหตุสมผลทำเลยแล้วกันตอนแรกก็จะแบบเกือบเป็นทำแต่เดี๋ยวไม่ได้แล้วจ้า Solidify! Stabilize! Another problem. Everybody stand back! Huh? Swirl, Mark... Disappear! Here! Here! Worthless! Here! Worthless! Here! Worthless! Let's end this quickly! Solidify! Useless! I guess this is it. Let's light it up! Animal Not going anywhere! Evil conquering! Worthless! Here! Worthless! Useless!เนี่ยได้เยอะนะถามว่าได้เยอะแต่ว่าน้อยกว่าทำเกมพวกนี้โอ้เหลือ2 เควสแล้วเหรอดีใจเหลืออันเนี้ยมายาผู้คอยดวงดาวของเซียวแล้วก็อันเนี้ยอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นของเควสของกิจกรรมนี้แล้วสิชื่อ
Absorption test. Stand clear. Absorption test. Fine. Useless. Gather! Stand clear. Let's light it up! Animal test 6308. Stabilize! นี่สูโคตคือค่าความสัมพันธ์เลเวล6เลยแล้วครับจะเกินปุ้ยมุยอ่ะเดี๋ยวนะจำได้ว่าปกติโอเคอัมบิสเหรอจะเป็นอัมบิสท่าอะไรอ่ะถ้าธาตุน้ำแข็งก็ปล่อยให้มันอยู่ตรงไฟไปเลยสองธาตุอัมบิสก่อน Gather! Stand clear. Lament! Here! Worthless! Here! Adventure time! เดี๋ยวนะถ้าไม่ปกติเหมือนกันแล้วที่ซิสเตอร์บอกว่าคนประหลาด2 คนนี้เจ้านี่จะรู้หรือเปล่า Solidify! Animal test 6308. Absorption test. Stabilize! Animal test 6308. Absorption test. Solidify! Off we go! Animal test 6308. Gather! Boring!
absorption test. ประจำวันเสร็จสิ้นไปรับของรางวัลดีกว่าAd Astra. Thank you for โอเคเราได้มาถึงเราได้เกินครึ่งทางของแรงนักผจญภัยแล้วนะทุกคนตอนนี้สู้ชีวิตมากคือที่จริงถ้าอีกเควสหนึ่งเสร็จมันก็จะเสร็จมันก็น่าจะเกือบอัพอะเอาไงดีทุกคนดูกี่โมงทุ่มหนึ่งแล้วเหรอไหนดูสิวันนี้ก็คือไลฟ์มา4 ชั่วโมงแล้วงานเควสสุดท้ายมาสู้ชีวิตให้เสร็จกันเถอะเดี๋ยวนะ4 ชั่วโมงไม่ถึงมีแค่5 เควสมันตกเควสละเกือบชั่วโมงอ่ะทุกคนแบบนานมากนานนะเควสนี้จะเป็นเควสของเมนแมทธิวเองนะคะคือตัวน้องเซียวนั่นเองเดี๋ยวแบบเจอเมนด้วยกันทันทีต้องแบบแต่งตัวให้มันดูดีนะเอาชื่อเสียงยังไม่ถึงกำหนดอีกโอ้ยหนอเครื่องร่อนเวหาห้ามเป็นปกติต้องเปลี่ยนเสร็จให้หมดBenny's เหมือนมีมอนมีออร่าป่ะแต่ว่าน่าจะเป็นเควสเซียวขับไล่สิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจนั่นแหละโอเคมันตีไม่ได้โอเคครับ Is it just Paimon, or is there something weird about those hilly trails over there? ใช่นี่ไง Paimon thinks so too. We've seen. Uh-oh. This is right by the Wangshu Inn too. Now that we've seen it, if we don't do anything about it, Paimon will feel really guilty. Solidify! boring. จัดการง่ายอยู่นะ These super evil hill. Hey! Seems like people are gathering over there. Wonder what they're doing. Whoa! See that guy in the mask? He's scared of. Oh, you mean like Xiao? Now that you mention, but the magic he was using seemed even more adeptacy than Xiao's. เอาเซียนไปคุยกับเซียนเอาเซียนไปคุยกับเซียวตัวบอมเหรอ Please, if you're here to thank me, there's... Wait. Who are you? One had assumed you were followers, but on closer inspection it seems... My name's Paimon, and this... Then it is right that our paths coincide. The one before you is the Adeptus, one descended from one's mountain abode to cleanse the world of... Our wishes? Paimon thought that the Adepti and Leela were just really good... There are different levels, yet it is unbecoming of an Adepti to boast of one's powers. Have you seen the Master of Stars? I believe that now. There is finally... Watching him use his magic is all the proof you need. Not long ago, I sought some medicine. Once it was boiled and ready, it gave off this really ethereal... Adepti medicine is surely the most... Sure, you have to make some sacrifice. The Millilith don't really need to do shifts when the Master of Stars is around. I'm a merchant, and I had an especially valuable batch of good. Reason being, monsters run a mile as it didn't come... Finally, a light full. Oh, are you after my fiance up and left? But then I turned to the Master of Stars for help. At his suggestion, I started I can't explain it, but it really worked.
I'm so overjoyed that I gave a portion of my wedding budget to the Master of Stars as an offering. After all, if not for him, I wouldn't be getting... ฮะดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ What do you think? One's adherents may... Surely you jest. There was once a senior adeptus. All things are connected. In other words... Indeed. เก่งนะ Okay. เปล่ายังไม่รู้เลยไม่เคยได้ You เล่นไง need but ask. One wanders among mortals, doing good. Ah, got it. Now then, what are your wishes? So be it. But first, What's that supposed... the way of the Adepti cannot be grasped. What do we do? Paimon doesn't understand him at all. Oh, that's right. Some of those believers mentioned that they had to pay a pretty sum for the Adeptus' help, didn't they? ใช่เราดูไม่ค่อยเหมือนกับหลักการของเซียนในหรือแย่ Well, Paimon's not fork. You don't even have a vision. Hey, why don't we make him a tasty snack? No one can... Yep, a taste... Why don't we head over to one with... มานี่จะเป็นเควสสุดท้ายของวันนี้แล้วเพราะว่าอีกเควสหนึงเป็นเควสกิจกรรมนะคะทุกคนซึ่งเควสกิจกรรมเดี๋ยวน่าจะรอทำไลฟ์ครั้งต่อไปหรืออาจจะเป็นวันอื่นนะอาจจะสู้ชีวิตมากคือไม่คิวเคยดองไว้ประมาณ 5-6 เควสตอนนี้ก็ใช้เวลามาทำประมาณ4 ชั่วโมงได้แล้วมันเยอะมากเลยนะจริง So, you'd like a copy of Yaksha's The Guardian at... Yes. Here. Oh, aren't you Hey, isn't that, Star Snapper? What a coincidence running into him again. Did you hear the name of the book he just bought? Was it Yaksha? Well, anyway, it was definitely a book about the Adepti. Really? What's so fishy about him? Huh. That's a good Paimon thinks we should check out that book. Hey there, we'd like a copy of... Huh. Since when did that old chestnut become a bestseller? You're a rare breed of youngster if this is what you... So, are you buying or not? This is the one! Let's... In ancient times, Liyue was a land of misery, where the shadow of evil loomed มี large. การสปอยนะฮะ As slain gods festered, their vengeful wrath cursed the world, manifesting in infernal forms. When demons stirred, miasmas, monsters, and mutations infested the land. Then Rex Lapis summoned the Yakshas to vanquish the demons. They swore an oath: restore order through slaughter, purge evil through battle. To this, we dedicate our lives. Eons of bloodshed later, karmic debt weighed upon them, phantom wrath seeping into their broken souls. They went mad with fear, turned on each other, or succumbed to the darkness. Of the 5 foremost Yakshas, death came to 3, while the 4th vanished without a trace. In the millennia since, one conqueror of demons remains the sole surviving Yaksha in the mortal realm. And only on moonlit nights, in the glow from Guyon, and in the sound of the Dihua flute, is his memory preserved.
มันก็แค่นี้ปะใช่ไหม Hello This book is about the yakshas. Seems like a pretty niche topic. So, there used to be... Do you think that it could have anything? No, surely not. The book says that the rat hole of which some... Do you think those super evil hilly... The book says that the yakshas, after fighting against the wrath of... Poisoned by the hateful thoughts of the gods, they... it's so... Yep. Paimon, so back to the matter at... Now, to head back to where this all started and commence our investigation... But if we... Alright. เดี๋ยวบินลงไปเอา Demons do not stop for the rain. Move. มันใช่ยักษ์สาเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยลองไปดู Useless. เอาแบบเอาเสือไปผูเลยได้ปะ Worthless. Flee at my command, foul demons! Flee! Why? Uh-oh. Looks like Star's dead, and there are innocent bystanders here, too! I don't get it. Why didn't... Has the evil aura of these hilly... Sigil of permission, huh? Now why does that sound familiar? Right! It's a keepsake of the Adepti, so it must still contain... No wonder he was able to scare those... What are you two babbling on about? One is merely were one but given enough... Well, as it happens, they're good... One suddenly feels ill at... So you were just bragging after all... Come on, Traveler. Looks like... One is merely feeling... Yeah! Boring! Useless! Huh? มันได้มาเฟืองแทน Why do they never miss? Let's light it up! It's a miracle! ต้องเสี่ยงชีวิตเป็นเน็ตเข้าไปเนื่องจากฝนตกแล้วก็ได้เม็ดเฟืองมาแทนมันติดไฟไม่ได้ Oh, it's that conqueror of demons again. No wonder. Paimon was just wondering who could have made such short... It's you. I was purging some living beings that had been tainted by the demonic. Huh? He isn't, but you are exorcising demons. That is because the changes that occurred in these monsters stem from me. Mutations? Karma? Does that mean... Yeah, Paimon remembers that So... I see. You must mean that piece... All things are impermanent. My comrades who have passed on would see your tears as a Oh... It matters not. In any case... Wait! Take us with... No need. I'm used to fighting alone. Well then... Oh, Well, come on then. So, Xiao, you've been suffering from the bad karma? จะได้ลองเล่นเซียวแต่ DPS หลังมันดูก็เซียวอีกแล้วแล้วคืออันนี้ไม่ให้ลองเล่นเซียวหรือเปล่าถ้าลองเล่นกรีดนะจะได้แบบมีเซียว C3 อะไรอย่างงี้แต่ลดด้วยเลเวลน้อยลงก็แย่อยู่นะเฮ้ยแต่ก็จะได้ลองหอกเจ็บป่ะถ้ามันให้ทดลองใช้
มันจะให้ทดลองไหม This place. I will use the ritual. You must remain calm. Disappear. นี่ไงทดลองเฮ้ยหอกเจ๋งครับหนึ่งได้อยู่อ่ะตายคีบมันดีแฟกทำไมดีแฟกเริ่มต้นมันชอบใส่เป็นโนเบรสอันนี้สารยอมรับได้แต่ไม่เข้าใจสกิลยอมมาทำไมเยอะ Here. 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 Worthless. Here. Worthless. Here. Worthless. Here. Worthless. Worthless. Here. Worthless. Bane of all evil. That must be the power you got for being a vigilant yaksha, right? Paimon's just realized that you only wear your mask when you're fighting the bad guys. But that Star Snatcher guy wears his mask the rest of the time too. Star Snatcher. I am aware of no adeptus by such a name. So he is a fraud! Well, we'll continue this discussion later. You should focus on your battle for now. เสียดายแกเขาน่าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องก่อนแห่งตัวยักษ์สัตว์ตัวปลอมนั่นแหละวิอันนี้สลามไฟกับโลกที่ถึงชอบมากกระจายถึงวิได้คิดแล้วเจอหมดนี่คืออีกไม่มีวันหมดจ้า Worthless. Worthless. Here. Worthless. Here. Worthless. Here. Worthless. Worthless. Here. Useless. Boring. It is good that we came here. An unusual number of living things had fallen under infernal influence. Had we not arrived in good time, the consequences would have been unthinkable. Now, Ooh! แต่ว่าค่ายเนี่ยมันเยอะนะ an adeptus who grants wishes. To think that people could be so easily deceived by such blatant lies. โอเคคนพวกนี้ As an adeptus, do you have the power to grant wishes, Yao? เดี๋ยวนะทุกคนขอเวลาในเรื่องของซาวสักครู่โอเคตอนนี้ระดับเสียงน่าจะไม่ไปโอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ The Liyue of yesteryear would never ask the adepti for boons unearned. อ๋อดิสสื่อเกมมิ่ง Millennia ago. However feeble. Whoops. Oh, Wait. If this continues, things may spiral out of even my control. We must confiscate his sigil of permission. Great minds
it just so happened. No. Who said anything about? It would certainly benefit Liyue if we could convince him I possess an art called Dream Trawler. It is normally used to separate, but it can also be used. Whoa. Now that's a real Adepti art. A ritual must be performed. Reduce the temperature. But as for the sensor and the Do you know of the 2 Yaksha statues? That's the ancestors of the people of Liyue built shrines there. Once you have found them. มีเขียนแล้วหนึ่งในคือที่เขียนมักนานมาก Lament! ออกไปดีกว่าไม่มีอะไรแล้วโอ้วัดคือไกลเวอร์ไกลกันมากปึ๊บโอเคขอโทษนะแต่เชื่อแล้วว่าเป็นวัดถูกจริง The spirit soars the mountains high. Sorry to interrupt you, but Well, I'll be. A pair walk into a shrine, neither to seek nor worship gods or adepti. we know it's rude to ask. For the dream trawler ritual, I trust. I have been in the shrine for far, perhaps as a reward for my faithfulness. Wow. It matters not. Take what you need. It is a fortuitous thing that these items may serve little purpose here, in any case. นักบวชในศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้วิธีใช้วิธีแห่งเซียนได้โอเค This sense, at least it isn't. So next, we just need. ดำลึกล่องรอยโคมไฟอยู่ไหน2ได้แค่อันเดียวนะทุกเครื่องใช้ในพิธีแล้วใจฉันทำยังไงโอเคได้แล้วมันให้เก็บโคมไฟทั้ง7 อันนะฮะซึ่งตอนนี้เราเห็นอยู่แค่6 อันอีกอันนึงไปไหนทีนี้กันหนึ่งไป5 แล้ว6 7 Paimon thinks we've got all the ones we can use now, but let's say bye to that guy before we leave, shall we? Huh? Where'd he? I presume that once you had acquired what you came for, my physical form ceased to exist over 1,000 years ago. What you witnessed earlier was an illusion. Now that you have taken the 7-star lamps and censer used in the mortal lingering ritual, my form. I was once a junior in the Order of the Yakshas. Bestowed with today is the anniversary of my death. My last wish was to see a modern Liyue, and so I took the liberty of performing this. That aside, you were sent here by the. So you two know each. I sense his aura upon you. That. Even after all the. I am truly ashamed. Don't say that, Pervases. Life is a precious thing, yes. But when I think. Pervases. I apologize. สรุปคือไอ้คนเมื่อกี้ไม่ใช่นักบวชด้วยแก If only by wave and storm I hunt for เป็น fish. ยักษ์สาเหมือนเซียวแต่ว่าเป็นตัวที่ตายไปแล้วไม่แน่ใจว่าหงไม่น่าใช่น้ำน่าจะเป็นไฟไม่ก็หินแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนไปยังเจดแล้วพุ่งลงมาคือทางออกของปัญหาคือมันที่ชอบเล่นเซลล์อย่างหนึ่งมันเป็นตัวหอกตัวเดียวที่แบบว่ามันพุ่งจากที่สูงขนาดไหนมันก็จะไม่ตายมันจะเลื่อนไม่ลดด้วยเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะว่า
ไม่ตามไปนะบ๊ายบายพุ่งลงมาเลย Have you gathered the items for the ritual? This sensor and these Oh, and pervases. Yes. เป็น This เขาแปล does ว่า have the hallmarks ยักษ์ as สาย I หินและ thought. โอเค It seems that he could not leave Liyue behind either. Place the sensor in the middle, and so. Yes, this will do. Now, there are 4 steps to performing. Adepti arts are the product of millennia of study by Adepti. Failure to take this when offering the meditation is to empty. Then we shall finally, if all goes well, Star Snatcher's soul will be. If you have no other. เมื่อกี้น่าจะตอบแกล้งๆแบบกลืนน้ำลายไปอะไรอย่างนี้ then we meditate. Paimon really doesn't. It looks like the Yaksha statues are glowing at the waist. So we just. ธนูไม่มีธนูไม่มีตัวธนูเลยแป๊บหนึ่งหาก้อนตัวธนูที่แบบเวลเยอะๆหน่อยเอาคอเลตมา I'll ensure you're safe. We finished the ritual. Leave the rest to me. There is one. Huh? You two look. What's with one's body? One feels light. Wait, an Adepti art? But as for the matter of one's wait, that must be it. One must indeed. There's no helping this guy, is there? Huh? What is the meaning of this? All right, time to take. Gather! Such impertinence! Hey, hey! Stop it! Stop it! Ow! Please stop! I surrender! I surrender! No! No, never again. Oh, how did I ever have the misfortune to meet you two? Please, great Adepti, spare my life. We did call your spirit here, but we're not Adepti. You deceive the masses with quackery. Masquerade as an Adeptus. Exorcise demons with. One day, you will reap that. Seems like Shell. Oh, great Adeptus. Might I ask your name? It really is you. It's truly you. Never in my life did. You know about Shell? Of course. My grandfather was a folklorist. I learned the tales of the conqueror of. To this day, I'm an avid. But ever since I discovered a sigil of permission, at first, I was just imitating the Adepti. Huh. So to sum you up. Yes. Thank you. Please allow me to swear this. I swear to turn away from evil. I will remember you. Thank you. แต่ไม่รู้ว่าบทเซียนมันจะบทเซียวมันจะ He seemed very. Wait. มันจะมีมากกว่านี้อีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้และตอนนี้4 ชั่วโมงครึ่งแล้วเป็นเอาเบนเน็ตมาก่อนไม่มีตัวละครทาร์ตไฟเหม็นนี่เป็นนี่อยู่ไหน I won't hold you back. อยากได้เมนนี่4-5แต่ไม่เอา4-6นะเอา4-5พอHey there, boss. Star Snatcher's staying. Star Snatcher. He signed in here under the name Wong Ping An. He's already checked out. He said he wished to go in his. Yes. He also requested that I give this letter to a Talking fair. Well, anyway, you must be the traveler. How strange that. Come on, open it. Huh?
seems like he actually left us a few nice บนเส้นทาง trinkets. การพัฒนาตัวเองแล้วฉันเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่ได้กล่าวขอโทษคุณทั้งสองต่อหน้าแต่ก็หวังว่าคุณจะให้อภัยฉันหลังจากผู้กำลังอสูรได้ปรากฏในความฝันฉันนอนไม่หลับทั้งคืนและใช้เวลาทั้งคืนคุ้นคิดว่าจะทำตามคำปฏิญาณของฉันอย่างไรดีฉันไม่เพียงแค่โกหกพวกคุณทั้งสองแต่ฉันยังหลอกใช้ความหวังของผู้ศรัทธาเมื่อผู้คนจะมาหามักอ่อนแอและใฝ่หาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหน้ามืดตามัวฉันใช้คำโกหกเพื่อนำหนทางผิดให้พวกเขาแต่การทำให้พวกเขาห่างไกลความปรารถนาของพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆฉันรู้ว่าในยุคก่อนนั้นผู้ที่มีความปรารถนาไม่ซับซ้อนนักผู้กำลังอสูรท่านนั้นแบกรับความหวังของผู้คนทั่วทั้งหลี่เย่ไว้เขาต่อสู้กับเราปีศาจร้ายเมื่อเขาสวมหน้ากากเพื่อปิดบังความอ่อนแอที่เกิดจากความหวังของมนุษย์ซึ่งเจ้าป้อมอย่างฉัน Along with woohoo! The sigil of โอ้โห permission! อยากบอกว่ายาวมากถึงมาที่สุด Paimon hasn't met a bad guy like him in a long time. เข้ามาได้ Yeah. ได้แต่ตอนนี้เราอยู่เกนชินนะไปเจอเซียวอยู่ไหนนุ้งเซียวอะไรนะน่าจะยังคนครับหาเซียวไม่เจอเฮลมีเซียวอยู่นู่นโอเคได้ชีวิตวิ่งไปอีก1กลุ่มเอาเลยเริ่มแชร์เลยมันเป็นสายทำงานแล้วแชร์ลิงก์ได้เลยก็กดเชิญไงกดเชิญปกติอ่ะเซลอยู่ต่ำกว่า26เซลอยู่ไหนเซลอยู่นี่แล้วคือตัดภาพมาผมที่แบบหาเซลต้องนานทุกคนหาเซลแบบนานมากแต่นั่งทำอาหารไป1อันนี้คือเชฟใหญ่เดี๋ยวใจเย็นๆนะยังไม่ได้จะรับเควสนะวันนี้มาอยากเจอยักษ์คืออยากให้อย่างนึงนะไม่เปลี่ยนเป็นน้ำหนึ่งทางแบบอยากให้เป็นยักษ์อยากให้เป็นเสือเจอเสือ You เลย have นะ my thanks. ต้องถ่ายรูปคู่แล้ววันนี้แบบ One grilled tip. มีรูปคู่กับปูจงไปแล้ว Ticker fish was Pervasi's favorite dish. YouTube แล้วก็ Facebook I just wanted to. เคยบอกนายไม่ถึงใช่ไหมโรเจอร์บอกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะคะ I'm accustomed to eating alone. ไหนเสร็จแล้วคืออีก400จะอีก400คือใจเนี่ยนะจะเสร็จแล้วอาหารที่ไม่มีในโลกนี้ไปเดี๋ยวนั่งแล้วมันโดดอย่างเงี้ยคือเซียวยังไม่ไปไงเกรดชินก็ยังทำไม่ได้สินะเราได้แต่งั้นโดดเลยสักนิดจริงป่ะอีกแค่เท่าไหร่อ่ะ4,000เอาก็ต้องพิมพ์ขีด IND แนะนำตัวก่อน
เดี๋ยวเราจะวิ่งวนไปหาเซียวใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงไม่ก็พิมพ์แนะนำตัวก่อนก็พิมพ์เป็นก็มันมีทั้งอีโมทีวีทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เลยก็บอกว่านาย Matthew Channel ถ้าดาวตัวแรกเหรอดีอยู่นะไซโนแต่ว่าแย่คือหาของอัพยาต้องเปิดซูเมรูแล้วก็มันต้องเล่นกับทีมท่าน้ำอย่างเดียวเดี๋ยวนะไงสวัสดีครับมาขาวจั๊วเลยมีแต่กินความเกลือสตรีมดังนั้นคนรู้เลยเหรอมีบ้างไม่มีบ้างแล้วก็ไม่ค่อยมีในนิโมครับไปลงน้ำชาไหนลงน้ำชาจำได้แล้วโรงน้ำชานี้คือจะเป็นโรงน้ำชาที่เราจะต้องเจอกับน้องหมามันเป็นชิบะหรืออะไรนะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน Well then. Are our clothes really so... In which case, Well, that sounds... ไปเข้าไปเราต้องเจอกับน้องหมาอีกแล้ว Well, now that... Hyman does... Who forgot their promise? I was beginning to think you'd forgotten about me. นี่คือชิบะนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มานะครับอย่าลืมชิบะเจ้าของร้านใช่สำหรับคนที่มานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะฝากติดตามแมทธิวด้วยนะครับใครเข้ามาก็คือแปะ UID ไว้ให้แล้วนะครับเข้ามาพูดคุยกันทาง Discord ได้ด้วยนะโทมะเป็นหมาเอาโทมะเป็นหมาไป So you didn't see any... now that you mention it, this does suddenly seem less out of the ordinary. หมาตัวจริงๆ All right, I've had my fun. นี่ไงโดนแกล้งแมทนายไม่โหลดเสียงญี่ปุ่นเหรอ Well, I've ยัง had ไม่ได้ some โหลด time เสียง to ญี่ kill, ปุ่นครับ given that I've been waiting here. So I came มัน up with this กิน little กิ๊ก book, ครับ but มันกิน it helped us กินเมม determine... มากใช่ Sorry, did I overdo it? ผลการ My ทดสอบเป็นยัง apologies. ไงบ้าง Let me just say this. You've often found yourself skirt. Naturally, this is a long time ago. We had a friend who was much the same. But when the lightning struck, so you've heard his light still burns all the more brightly. Yes, of course. But before that, there is one other อันนี้ place ไม่ I ถึงไม่ was. แน่ใจนะเพราะว่า I would like you to come with. ไม่ไอดีเก่าไม่ทิวเล่นไม่ถึงตรงนี้แต่คิดว่าน่าจะเป็นอายากาศนะถ้าจำไม่ผิดนี่ไงแล้วเราต้องมาที่รูปปั้นไรเดนแล้วเราน่าจะเจอน้องหย่อยหรือเปล่า This area sure feels... Or Visions. visions? You mean all the visions that are collected... So you've already heard of the Vision Hunt Decree. Before I try to explain, I should perhaps remind you first that as for Inazuma, the Raiden Shogun is both the nation's most powerful ruler and the eternity in question is her. As such, she relies on the Tri-Commission to regulate the nation. The Shogun wishes to... Seems like every god has their own way... Of course, this is my... Perhaps the Shogun believes that เทพเจ้าทุ visions กคนมีความคิดเป็นข whatever องตัว the เอง case, and อย่าง this จากข่าว statue... นะเว้นสีที่เราเล่นเพลงมาอิสระจนเกินไป Only up and yet, มอแรก I agree. พันธสัญญาคือสัญญาทุกอย่างต้องแลกเปลี่ยนต้องคิดว่าตัวเองมีเงินเดี๋ยวนะชานี้ไม่เคยเห็น Huh? Hey, มัน are เป็น you มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ You ไม่ถึ look งไม่ like your รู้ mind is ว่า elsewhere. Sound? What sound? I didn't hear anything. แล้วก็ Did something ไรเดน happen? คือนิรันดร์แล้วก็บังคับส่วนน้องไม้เป็นเทพที่เพิ่งขึ้นมาใหม่เหมือนกันนะนั้นรู้สึกว่า
จะพยายามปกป้องผู้คนมั้งแต่ว่าผู้คนไม่ค่อยชอบเราประมาณนั้น Aspirations? Have you heard it before? That when a person's ambition reaches us, that is where visions come from. In other words, a person. So if what you just said is, then the ambitions of these people are stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island, the Kamisato residence. โอเคตอนนี้เราก็เปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาทิวก็ต้องขอจบไลฟ์ไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะดวงดีไปไหมเรามีแค่ตัวเดียวจากมีแค่ดาวตัวเดียวจากการันตีเซียวกดได้ใช่แต่ว่าปู่จงมาจากการันตีรุนเลดเป็นตัวไหนนะเป็นดีลุกมาแล้วรอบโคโคมิเมื่อกี้กดก่อนหน้านี้กดโคโคมิก็หลุดเลทเป็นโมนามาอีกส่วนเครื่องชิงอันนี้กดตู้ถาวรแล้วได้มาเองโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยแมทธิวก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด